الفاتحة حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ والمصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله توصلنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. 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 بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بقلبه يا عليما بقلبه يا خبيرا بقلبه انظر فينا يا لطيفا يا عليما يا خبير. يا لطيفا بقلبه يا عليما بقلبه يا خبيرا بقلبه انظر فينا يا لطيفا يا عليما يا خبير. يا لطيفا بقلبه يا عليما بقلبه يا خبيرا بقلبه انظر فينا يا لطيفا يا عليما يا خبير. يا لطيف لم يسلط بنا فيما نزل إنك لطيف لم تسلط بالمسلمين. يا لطيف لم يسلط بنا فيما نزل إنك لطيف لم تسلط بنا والمسلمين. يا لطيف لم يسلط بنا فيما نزل إنك لطيف لم تسلط بنا والمسلمين. لا إله إلا الله إلا الله. لا إله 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 إلا الله. إله إلا الله. لا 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 إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. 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 اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. استغفر الله. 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 تائبون إلى الله. تائبون إلى الله. تائبون إلى الله. يا الله بها يا الله بها يا الله يا كريم اسم حسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها كريم يا الله يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها كريم يا الله يا الله بحسن
وحسن خاتمة. غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها وما كسبت عليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ولا تؤاخذنا بما واعف عنا واغفر لنا وارحمنا كما لنا فانصرنا على القوم الكافرين. اغفر لنا وحسيننا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد عبد الله وآله وصحبه وأزواجه وذريته. إن الله يأمر جانب الجنة وينفعنا بأسماء أنوار معلومهم في الدنيا والدنيا والآخرة. واجعلنا من حزبهم من يرزقك محبتهم يطفنا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير ولطف وعافية بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ونبتنا سيدنا المهاجرين إلى محمد بن عيسى وإلى سيدنا الأصلي عظيم على فقه المقدم محمد بن علي وعلي وزدهم وفرعهم وجميلهم كف عليهم أجمعين. أن الله يغفر لهم ويرهم يحضر جنة في الجنة وينفعنا بأسماء أولهم وعظومهم في الدنيا والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة على سيدنا وحبيبنا وبركتنا صاحب الرواتب كتب الأنفاس الحبيب عمر بن الرحمن العباس. ثم إلى روح الشيخ علي عبد الله بارز. ثم إلى روح الحبيب عبد الرحمن بن عبد العطاس. ثم إلى روح الحبيب حسين بن عمر العطاس وإخوانه. ثم إلى روح عقيل بن عبد الله وصالح بن عبد الرحمن العطاس. ثم إلى روح الحبيب علي بن حسن العطاس. ثم إلى روح الحبيب أحمد بن حسن العطاس وزرهم وفرعهم وادمن وقوعهم أجمعين. أن الله يغفر لهم ويجعل درجهم في الجنة وينفعنا بأسرهم وأنوارهم وعظومهم ونفعنا بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت عليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ولا تؤاخذنا بما واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبه محمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبه محمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبه محمد نبيا ورسولا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله
باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا ومن الذي كان منا يا ربنا واعف عنا ومن الذي كان منا يا ربنا واعف عنا ومن الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله على المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله على المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله على المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم شرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيته المطهرين وأصحاب المهتدين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بدر رسولنا وحبيبنا وشفينا رسولنا محمد الله وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته وإلى روح سيدنا المهاجر إلى الله حمد بن عيسى ورسوله وفروعهم من أرض سيدنا المرسل العظيم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلي ورسوله وفرعهم وجميع ساداتنا آل بعلي ورسولهم وفرعهم أن الله يعلي درجات في الجنة ويكثر مطلوبة ويضيف حسنة ويحفظنا بهم وينفعنا بهم ويعيد علينا وعلى أولادنا وأحبابنا من بركاتهم وصرف أنوارهم وعظومهم ونفعنا في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم نبات الأعوان سيدنا صاحب الراتب كتب الإرشاد وغاض العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الهداد ورسوله وأبو رحمه أن الله عند رجل
الجنة ويكثر مثوبة ويضعف حسنة ويحفظنا بهم وينفعنا بهم ويعيد علينا وعلى أولادنا وأحبابنا ببركة وسرهم وأنوارهم وعظومهم ونفعنا بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ونفعنا روح كافة عبد الله الصالحين ووالدينا وشيخنا في دين ودين حقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج كرب المسلمين ويرحم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويؤدي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتن والمهن والمؤذيين والمتعديين من قريب أو بعيد ويرخي أسعارهم ويغزر أمثارهم ويعطي كل منا على ما يرضى الله ورسوله ويقضي جميع حاجاتنا ويفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا بالحسنى وهو راجعنا في خير نرف وعافية بالحضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. جزا الله عنا سيدنا محمدا ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمدا ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمدا ما هو أهله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله من رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله في نعمه وكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم على عظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. وصل وسلم على سيدنا محمد في الملائين على إلى يوم الدين. وصل وسلم على سيدنا محمد حتى طرز الأرض ومن على أنت وخير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا ويفك نافك وأمانك وأيدك من كل شيطان مارد وجبان عنيد وذي عين وذي بغض وذي حسد ومن شر كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعدنا من موجب الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المطابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء
والد سيدنا رسول الله وعبد عبد الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله ثم إلى أرواح المهاجرين الله أحمد بن عيسى ثم إلى روح الباقي المقدم محمد بن علي ورسوله وفرعهم ثم إلى روح الحبيب علي بن محمد الحسين الحبسي ووالدنا ووالدهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم كرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ويا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا من يكتب صله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا رب صل على محمد رب الكون يسرا يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أهل الوراء منطقا وأصداقا يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أفضل من صفات حقا يا رب صل على محمد يا رب صل عليه صل على محمد رب السخاء والوفاء تخلقا يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واجمع من الشر ما تفرق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم صل على محمد وافتح من الخير
تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صل على محمد وخل الحبيب عصاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صلى الله عليه يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله لقد سلطانه الواضح برهانه المقصود بالوجود كرمه وإحسانه صلى الله عليه وسلم فحكم وتوى عليه علمه وبسط له من فيض المنة ما جرت به في أقداره القسمة صلى الله عليه وسلم سبقت وجل عبده رحمة تعلقت إرادته لزلت بخلقها جل عبد المحبوب صلى الله عليه وسلم بعلم الشهادة والغيوب تبادل هذا المن الذي أكرم بالمنان ومع جمع هذا البدل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في أجل محمود وتأثرت بوجودها عنب الوجود وترك جمرة العوالم تراز التقنيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة ضرب بها اللسان عما تضمنه الجنان إلى التصديق بها والرضوان صلى الله عليه واحد وتله على أهل اليقين من سر ذلك الإجعال وتصديق الشواهد صلى الله عليه سيدنا محمد عبد في قوله وفعله والمبادئ عن الله وأمره بتبليغه بخلقه من فرضه ونفله صلى الله عليه وسلم رسله للعالمين وسرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وعلى الله به من الأمة بشرا كثيرا يا للمستقير نصرا وقمرا منيرا فبعجمها من منة أكرم الله بها على البصر وما عسعها من نعمة انتصر سرها في البحر والبر صلى الله عليه اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وكالتيات وأوسعها
على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وقبل عليه غاية الكمال صلاة يتصل بها هو المصلي عليه به نور تلقيه به وهبه ويغتب به بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا سهوة المكر من قربه وتبينوا جلال الأسرى في الأصل بوقته وحبه ما عنتر الأقوال بأجل القرآن نسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل Amin.
يكن الهدى لولا الجمهور لم يكن الهدى لولا الجمهور وكل الكون ينام بنور تعلق وبغاره راه تعلق يبقي يسأل خالقه فأتاه الوهي فأشرق قلب للحق تعلق وبغاره راه تعلق يبقي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله السلام عليك أتقى تقيا السلام عليك أصفى الأصفياء السلام على المشفع بالقيامة السلام على المضلل بالغمامة السلام عليك ميراب السماء السلام عليك السلام عليك السلام عليك زاهد الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زاهد الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء اللهم صل وسلم وبارك على ومن جعلك في هذه تجرنا نورا وجعلت المسونا والقول يشبه ويمسي في سرور وابتياج بكم جوب شبك هذا السفاج والعيون متصرفة من الأبوز متصرفة من التقاط جواهر ونازل صلى الله عليه شطبت بصيح العبادة معنى كمال البشارة فما من أحد منك في ذلك العام إلا تصبح يا الغلام من بركات وسعادتها هذا الإمام صلى الله عليه ولم تزل السنوات مقدم ختم فرح بملقة شرف الأيام فوزه من عالم الخفاء إلى عالم الشهور بعد
تعظيم ببرز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله على السماوات والأرضون وفيهم بالرحيب وأقطار وجود إليه على أرض الوجود التابعين وأرسلت الملائكة بتبشير للعالمين تعد الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر فشبشنا هذا المصدور بأبيات صلى الله عليه وسلم كاملا في عدم زور نورا فاق كل نور صلى الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وجه أمة ذلك لجلال المسعود ومشاركة لها بهذا السلام في الممدود صلى الله عليه سيدة مريم وسيدة آسيا ومعها من الحور العين ما بصر الله لولا شاء بالقسمة الوافية فترد التي ركضت على وجود هذا الولود فانطلق سبح الكمال النور عن عود وبرز الحميد المحمود رجعنا لله العظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما داعي لله داعي مرحبا يا مرحبا طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما داعي لله داعي مرحبا يا مرحبا أيها المبعوث بنا أنت من أمر المطاع قل شفيعة يا حبيبي يوم حشر واجتماع مرحبا يا مرحبا البدر علينا من ثانية وجب الشكر علينا وداعا لله داعي مرحبا يا مرحبا ربنا صل على من حل في خير البقاع واسمه ستر علينا يا موجب كل داع مرحبا يا مرحبا طلع البدر علينا من ثانية الوداع عجب شكر علينا ما داع
ولقد اكتسب حبيبنا صلى الله عليه وسلم محاسن الأخلاق بما تلد كتابه بطون الأوراق. كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سياسة وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا فلا يقل ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل له المحتوي عن المعنى الجل إذا دعاه المسكين وأجابه إجابة معجلة صلى الله عليه. وهو له الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله العصمون لأخلاقه الهيبة القوية التي تبتعد منها فرائص الأغبياء من البرية. ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرض ذكره تضيدت المجالس والمحافل. فهو حبيبنا صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود صلى الله عليه الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز جل تعالى مجدها أخذت على نجم السهاد عنانه.
وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع للنبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العلم المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم صلى الله عليه وسلم أن نمسك علة الأقدام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. لذلك يحسن القلب كما يحسن القليب فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم وشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله برسول الله والبدو ورجال من بني عدوي سلكوا في منهج النبوي برسول الله
المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نجم الفكر من الرسول محمد يوقد توجهت إلى متوسل بسيري وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أجد على سعي في مذكورا وفعلي به محمودا فيعطب عملي بالأعمال مقبولة وتوجهي بدخول وصلة موصولة. اللهم يا من لا توجه الآمل فتعود زافرا وعلى بابي يدعى حلقا شاهد منه البداية الكامرة نتوجه إليك يا سرات وسيلة دين المرسل عمري وصادق الآمين سيدنا محمد الجمر رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على ذيك الجد الكاملة مستودع أمانة وحبيب وحدمتك الساملة الأب الأكبر المحبوب لك والمحصص بسرف الأبحار بين كل من وطين من مدن كرم مقدر قاسم dari عبادك ساكي كورسي ارسادك لأهل ذلك سيد الكونين وسرف السقر العبد المحبوب المحصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة ربه من أحبابه. اللهم إنا نقدم لك جاه النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم. أنظرنا جنا بحركاتنا وسكتنا بعين عنايتك وأنقذنا من جميع أرطارنا وتقلباتنا بجميع راياتك وأصلنا من قيادة وتبلغنا من شر من قرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا تقبل منا وترعنا به مناتنا وعمالنا واجعل لنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وبالطريقة بعه من السالكين ولحقك وانقيه من الوالدين ولأبيك من الحافظين. اللهم إننا برحمتك الأنصار والأنصارنا وأجرنا جميلة هي وسلة إليك فرض حيبنا آمنا بك برسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستصفعا أن تقابل الجبال منا بالكفران أن تقابل الجبال منا بالكفران أن تقابل المجبال منا بالكفران والمسيء بالإحسان والسائل بمسال والمعامل بمأمل وأن ينبي من أنصر هذا الحبيب وانجره وواله وزهره وعبرته وصارف وجهته أولادنا ووالدنا وأهل قدرنا ووالدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد وأقم رياض دينك بجنطر منصورة ومع الإسلام والإيمان بأهلها مأمورة معنا المنصورة وسبيل مكربة المغرين وعقيدين المدين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين وابصر مقتدنا والظالمين وابسط العدل من الحق ونوحي والحق ويتم تعيد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالسلاسل من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالسلاسل من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالحسن الحصين من جميع البلايا بالهرج مكين من الذنوب الخطايا وأنقذنا بالعمل بطاعتك والصدق بخير قائم وإجد وفتنا ربنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والروح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منصوب وآخر دعوانا بالعالمين. اللهم صل على محمد تقبل الله منكم منا منكم تقبل يا كريم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yang terhormat para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin rahimakumullah. Puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan taufik, hidayah serta inayah sehingga kita dapat bersama-sama di tempat yang penuh berkah dan rahmat ini.
Semoga apa yang kita lakukan pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa sanak saudari kita, dosa jiran tetangga kita. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga selalu terlimpah dan tercurah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat, tabi'in dan tabi'at sampai hari kiamat nanti. Ucapan ampun dan maaf kiranya apa yang ulun sampaikan nantinya ada terdapat berupa kesalahan dan kekhilafan. Sekali lagi ulun banyak-banyak minta ampun dan maaf. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tawbihul malaikati al-kuffara finnar syarrum minan nar, yang artinya celaan para malaikat Zabaniyah akan orang-orang kafir di dalam neraka jahanam itu lebih menyakitkan azabnya daripada neraka jahanam. Jadi orang-orang kafir Allah masukkan ke dalam neraka jahanam, nanti malaikat Zabaniyah mereka akan mencela mereka. Jadi celaannya para malaikat kepada orang kafir itu lebih bersangatan pedihnya siksaan dibandingkan daripada neraka jahanam. Wa jiwaru syaitan fin nari syarrum minan nar. Wa jiwaru syaitani fin nari syarrum minan nar. Dan satu belenggu dan satu rantai daripada syaitan di dalam neraka jahanam itu lebih bersengatan azabnya dibandingkan daripada neraka jahanam. Di dalam hadis di sini Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak menyebutkan satu belenggu dan satu rantai itu khusus kepada orang-orang kafir. Tidak disebutkan di dalam hadis ini orang yang satu belenggu dan satu rantai itu khusus kepada orang-orang kafir. Namun di dalam hadis Nabi ada menyebutkan yusaqu a'da'ullahi ilan nar wa taswat wujuhuhum wa tarzaqu a'yunuhum wa takhtamu afwahuhum. Apabila terjadi hari kiamat, musuh-musuh Allah itu akan dihalau, dimasukkan ke dalam neraka jahanam. Jadi musuh-musuh Allah ini adalah orang-orang kafir. Dan wajah mereka itu hitam, dan mata mereka itu biru, dan mulut mereka itu dalam keadaan ditutup. Apabila sudah sampai di muka pintu neraka jahanam, istiqbalatuhumur Zabaniyah bil aqlali was salasil, lalu dipasangkan oleh para malaikat Zabaniyah akan bergul dan belenggu. Di dalam huraian ini menyebutkan bahwa orang yang satu belenggu dan orang yang satu rantai dengan para syaitan itu adalah orang-orang kafir. Jadi orang yang matinya dalam keadaan keluar daripada agama Islam. Patilka salsalati tulda'u fi famil kafiri wa tukhraju min duburihi. Maka itu rantai diletakkan atau dipasang pada mulut orang-orang kafir. Jadi rantai dipasang pada mulut orang kafir. Wa tukhraju min duburihi, dan dikeluarkan akan ujungnya rantai tadi min duburihi, ke kemaluan yang di bawah. Jadi rantai itu dimasukkan ke dalam muntung, ujungnya itu keluar pada kemaluan. Nah, itu cara merantainya, cara malaikat Zabaniyah itu merantai orang kafir. Wa tughalu yaduhul yusra ila unuqihi. Sedangkan malaikat Zabaniyah membelenggu akan tangan kirinya orang-orang kafir itu ila unuqihi, ke pohon gulu.
Jadi tangan kirinya ini dibelenggu ke pohon gulu, ke pohon gulu. Wa tudkhalu yaduhul yumna fi sadrihi. Nah, sedangkan tangan kanannya orang-orang kafir itu dimasukkan ke dadanya. Jadi tangan kanan ini kada dibelenggu. Nang dibelenggu itu tangan kirinya aja, tapi belenggunya bukan ke tangan kanan. Nang kayak orang nang mencuri umpamanya, kan dibelenggu caranya kayak ini kalau dibelenggu kayak ini. Nah, kalau orang-orang kafir, malaikat Zabaniyah itu membelenggunya tangan kiri ke pohon gulu, sedangkan tangan kanan ini dimasukkan ke dada, dimasukkan ke dada. Wa tunza'u min baini katifaihi, dan diulurkan atau dikeluarkan, tangan kanan dimasukkan ke dada dan dikeluarkan di antara dua belikat. Berarti tangan kanan ini masuk ke dalam sampai ke belikat. Wa yushaddu bisalasil, dan dikunci dengan rantai. Sesudah dimasukkan ke dalam, tangan kanan tadi ke dada, tambus di antara dua belikat, kemudian dirantai. Wa yuqarru kullu adamin minhum ma'a syaitan fi silsilatin, dan disertakan akan setiap anak Adam daripada mereka beserta syaitan dengan satu rantai. Jadi satu anak Adam, satu syaitan, satu anak Adam, satu syaitan. Nah, ini menghuraikan tentang masalah bahwa orang yang dibelenggu, orang yang dirantai itu adalah orang yang mati dalam keadaan kafir. Orang yang mati dalam keadaan tidak membawa iman. Wa yustahabbu ala wajhihi, kemudian menarik oleh malaikat Zabaniyah ala wajhihi, atas wajahnya. Artinya apa? Maksudnya para orang-orang kafir dalam keadaan dibelenggu oleh malaikat Zabaniyah dan dirantai, ditarik menuju ke neraka jahanam dengan wajahnya ke lantai, ditarik ke dalam neraka jahanam. Wa tadribuhumul malaikah, kemudian para malaikat pun memukuli mereka bimaqami amin hadidin, yaitu adalah dengan sebuah gada yang terbikin dari besi. Kada puas disirit wajahnya, kada puas dibair ke dalam neraka jahanam sambil dipukuli ulang. Nah, itulah keadaan orang-orang yang kafir. Kullama aradu ayakhruju minha u'idu fiha. Manakala mereka itu ingin keluar dari neraka jahanam, u'idu fiha, kemudian dikembalikan lagi oleh para malaikat Zabaniyah masuk ke dalam neraka jahanam. Jadi ada sebahagian orang-orang kafir memang ada berkeinginan untuk keluar dari neraka jahanam, sesudah keluar kemudian dikembalikan lagi masuk ke dalam neraka jahanam. Kemudian dikatakan kepada mereka, zuqu azaban naril ladzi kuntum bihi tukazzibun. Rasakanlah oleh kalian akan azab neraka jahanam yang kalian semasa di dunia tukazzibun, mendustakan. Karena adanya neraka jahanam itu bagian daripada keimanan. Artinya apa? Artinya wajib kita sebagai orang Islam mengimani bahwa adanya neraka jahanam. Siapa-siapa yang ada memiliki keraguan, siapa-siapa yang ada memiliki syak di dalam hati tentang masalah adanya neraka jahanam saat ini, maka orang itu adalah keluar daripada agama Islam. Di dalam hati kita ada keraguan, wujudkah, adakah neraka itu saat ini sudah dijadikan oleh Allah. Nah, keraguan semacam itu adalah mengeluarkan diri kita daripada agama Islam. Kenapa? Karena kita dituntut harus yakin bahwa neraka jahanam itu sudah disiapkan saat ini. Bukan sudah terjadi hari kiamat baru neraka jahanam itu disiapkan. Itu adalah i'tiqad para Mu'tazilah. Jadi kita wajib meyakini neraka jahanam itu sudah ada. Siapa-siapa yang meyakini neraka jahanam itu ada tapi masih belum diciptakan, maka orang itu adalah termasuk orang yang golongan Mu'tazilah, orang yang sesat i'tiqad.
Jadi surga saat ini sudah disiapkan oleh Allah. Neraka jahanam saat ini sudah disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, hadirin rahimakumullah. Summa qalat Fatimah, ya Rasulullah, awalam tas'al an ummatika kaifa yadkhulunaha. Kemudian anaknya Nabi Sayyidah Fatimah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, apakah engkau sempat mempertanyakan bagaimanakah umat engkau itu sebahagian masuk ke dalam neraka jahanam? Lalu Sayyidah Fatimah bertakun lawan Nabi kita. Tadi kan kita sudah tahu gambaran orang-orang neraka jahanam, orang-orang kafir, mereka itu disirit masuk ke dalam neraka jahanam. Kemudian Sayyidah Fatimah bertanya, bagaimana keadaan umat engkau yang malaikat Jabaniyah itu menyirit umat engkau masuk ke dalam neraka jahanam? Tentu ada perbedaan. Kada sama dengan orang-orang kafir. Qala alaihi salam, Nabi kita pun menjawab daripada pertanyaan Sayyidah Fatimah. Tasukkuhumul malaikah ilan nar fala taswatu wujuhuhum wala tarzaqu a'yunuhum wala tahtamu afwahuhum. Ujar Rasulullah, umatku nanti ada sebahagian mereka itu dimasukkan ke dalam neraka jahanam, keadaan mereka itu dihalau oleh malaikat masuk ke dalam neraka jahanam, wajah mereka itu tidak hitam. Kalau orang-orang kafir, mereka itu wajahnya hitam. Sedangkan orang-orang muslim yang maksiat, sehingga dia itu dimasukkan ke dalam neraka jahanam, wajahnya itu tidak hitam, kata Rasulullah. Wala tarzaqu a'yunuhum, dan tidak biru oleh mata mereka. Dan mulut mereka pun dalam keadaan tidak tertutup. Dan lagi keadaan mereka itu tidak satu rantai dan tidak satu belenggu dengan para syaitan. Beda dengan orang-orang kafir. Nah, ini adalah sebagai pembuktian atau dalil bahwa orang-orang Islam yang maksiat masuk ke dalam neraka jahanam adalah tidak bersama dengan syaitan satu belenggu dan tidak satu rantai dengan orang-orang yang maksiat yang Islam tadi. Nah, hadirin rahimakumullah. Faqalat ya Rasulullah, kaifa taquduhumul malaikah. Kemudian Sayyidah Fatimah balik bertanya lagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi kan sudah dijawab oleh Nabi kita. Keadaan masuknya orang-orang Islam yang maksiat ke dalam neraka jahanam. Pertama, wajahnya kada hitam. Kedua apa tadi? Kedua matanya kada biru. Yang ketiga mulutnya kada ditutup. Dan yang ketiga tidak bersama dengan syaitan, satu belenggu dan satu rantai. Nah, kemudian Siti Fatimah pun bertanya lagi kepada Rasulullah, kaifa taquduhumul malaikah? Ya Rasulullah, bagaimana umat engkau seketika para malaikat itu menyirit ke dalam neraka jahanam? Nah, ini yang ditakuni oleh Sayyidah Fatimah. Qala alaihi salatu wassalam, kemudian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menjawab, amma syekh wa syab fayukhazani bil lahyah wa amma nisa faba'i zawaibi wan nasiyah. Adapun umatku yang berbuat maksiat sehingga dia dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka jahanam, seorang yang sudah tua dan masih orang yang muda, mereka itu ditarik di jenggot. Nah, ini cara menyirit umatnya Nabi masuk ke dalam neraka jahanam, ditarik di jenggot. Baik itu adalah orang yang sudah tua ataupun orang yang masih belia, masih muda, maka disirit ke dalam neraka jahanam dengan cara janggutnya itu ditarik. Sedangkan perempuan itu adalah ditarik pada rambutnya dan ubun-ubun. Jadi beda. Orang muslim laki-laki, orang muslim perempuan, ketika mereka itu dimasukkan ke dalam neraka jahanam.
cara menyiritnya itu beda. Nah, lain halnya orang kafir. Orang-orang kafir, mereka itu disirit, wajah mereka itu ke lantai sambil dipukuli ulang dengan gada. Nah, hadirin rahimakumullah, fa idza nazara ilaihim malikun yaqulu lil malaikah man haula'i fama warada alaina min al-ashqiya'i ajabu min haula'i lam taswat wujuhuhum wa lam tuda' as-salasil wal aqlal fi a'naqihim. Maka tiba-tiba memandang kepada mereka oleh malaikat Malik, umatnya Nabi yang maksiat disirit masuk ke dalam neraka jahanam. Di saat itu malaikat Malik melihat. Kemudian malaikat Malik itu berkata, siapa mereka itu? Malaikat Malik berucap, siapa garang itu? Pama warada alaina minal ashqiya ajabu min haula'i. Tidak pernah datang kepada kami daripada orang yang celaka masuk ke dalam neraka jahanam yang lebih ajaib daripada mereka itu. Artinya aneh. Aneh ada orang yang masuk ke dalam neraka jahanam tidak semestinya kayak itu keadaannya. Lam taswat wujuhum, wajah mereka tidak hitam. Dan mereka tidak satu rantai dan satu belenggu dengan para malaikat dan dengan para syaitan. Bahkan pohon gulungnya pun tidak diikat dengan belenggu. Nah, di sinilah merasa keanehan oleh malaikat Malik. Rasa aneh malaikat Malik ini rasa aneh. Kada pernah malah manusia itu didatangkan ke dalam neraka jahanam wajahnya dalam keadaan tidak hitam. Dan matanya dalam keadaan tidak biru dan tidak satu rantai dan tidak satu belenggu dengan para syaitan. Rasa aneh malaikat Malik melihat demikian. Fataqulul malaikah, maka berkatalah oleh malaikat Zabaniyah yang menyirit umatnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang maksiat masuk ke dalam neraka jahanam, hakaza amarna an ta'ti bihim ala hadhil hal. Ujar pala malaikat Zabaniyah berkata kepada malaikat Malik, seperti inilah kami diperintahkan keadaan mereka. Kami disuruh nangka ini aja. Keadaan mereka seperti yang di atas tadi. Fayaqulu lahum, maka berkata oleh malaikat Malik kepada mereka, ya ma'syara ashqiya man antum. Lalu malaikat Malik berucap kepada orang-orang muslim yang maksiat tadi, yang dimasukkan oleh malaikat ke dalam neraka jahanam. Hai sekalian orang yang celaka, yang wajahnya tidak ditutup, yang matanya itu tidak biru, yang wajahnya itu tidak hitam. Siapakah gerangan kalian? Fayaquluna, maka mereka pun menjawab, nahnu min ummati Muhammadin alaihi salam. Kami adalah sebahagian daripada umatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah jawaban mereka. Nah, hadirin rahimakumullah. Waruya fi riwayatin ukhra, dan diriwayatkan akan sebuah hadis di dalam satu riwayat yang lain. Lamma qadathumul malaikah yanadu wa Muhammadah falamma ra'au malikan nasu isma Muhammadin alaihi salam min hibati. Ada satu riwayat dari riwayat yang lain, manakala para malaikat itu menyirit akan umatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umatnya Nabi itu menyeru dengan sebutan dengan sebutan wa Muhammadah. Wa Muhammadah ini tafsirnya hai Muhammadku. Belum lagi masuk ke dalam neraka jahanam, di tengah jalan disirit untuk menuju neraka jahanam, umatnya Nabi itu berucap Muhammadah. Muhammadah artinya hai Muhammadku. Terus para umatnya Nabi itu mengucap wa Muhammadah. Falamma ra'au malikan nasu isma Muhammadin alaihi salam.
manakala umatnya Nabi itu melihat akan malaikat Malik, sebutan mereka Muhammadah itu lupa. Kenapa? Saking hebatnya, saking wibawanya malaikat Malik, sehingga hilanglah ingatan mereka itu menyebut nama Nabi kita. Hilang seketika karena wibawanya malaikat Malik. Fayaqulu lahum Malik, maka berkata kepada mereka umatnya Nabi oleh malaikat Malik, man antum, siapa kalian? Fayaquluna, mereka pun mengata, nahnu mimman anzalallahu alaihimul Qur'an, kami adalah orang-orang daripada umat yang diturunkan oleh Allah kepada mereka itu akan Quran. Kami orang yang diturunkan Al-Quran. Wa nahnu mimman yasumu syahru Ramadan, kami adalah orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Dengan menyebutkan perihal yang demikian, maka berkatalah malaikat Malik, manuzilal Quran illa ala Muhammadin alaihi salam, tidak ada yang diturunkan Al-Quran kecuali itu adalah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya orang yang diturunkan Al-Quran itu hanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Orang yang berpuasa di bulan Ramadan hanya umatnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Fa iza samu ismu Muhammadin alaihi salam sahu bi ajma'ina, maka seketika mereka itu mendengar akan sebutan malaikat Malik akan nama Nabi kita, mereka pun berteriak sebarata, nahnu min ummati Muhammadin, kami adalah umatnya Muhammad, kami adalah umatnya Muhammad. Hanya ingat, itu pun diingatkan oleh malaikat Malik. Fayaqulu lahum Malikun, maka berkata kepada mereka umatnya Nabi oleh malaikat Malik, amma kana lakum fil Qur'an jazirun anil ma'asi, apakah tidak ada di dalam Al-Quran itu memberikan kabar ketakutan tentang masalah berbuat maksiat kalian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tentunya sudah ada di dalam Al-Quran menyebutkan orang yang berbuat maksiat mereka itu akan dimasukkan ke dalam neraka jahanam. Nah, hadirin rahimakumullah. Wa iza waqifu ala syafiri jahannam wa nazaru ila nar wa ila zabaniyah qalu ya Malik izin lana nabki ala anfusina. Maka tiba-tiba mereka itu berhenti di sisi neraka jahanam. Ini masih belum lagi masuk umatnya Nabi itu ke dalam neraka jahanam. Lalu sampai ke sisi atau ke pesisir neraka jahanam, di sisi neraka jahanam. Kemudian mereka umatnya Nabi memandang neraka jahanam dan memandang malaikat Zabaniyah, karena malaikat Zabaniyah ini adalah malaikat yang ditugaskan untuk menyiksa orang-orang yang ada di dalam neraka jahanam. Malaikat Zabaniyah ini tidak ada satu dzarrah pun Allah letakkan sifat rahim di dalam hati mereka, sehingga tidak ada mengeluarkan senyuman pada malaikat Zabaniyah. Karena tidak ada sifat kasih sayang di dalam hati mereka. Qalu, maka berkata mereka, ya Malik, hai malaikat Malik, izinkan kepada kami menangisi atau meratapi akan diri kami. Nah, jadi umatnya umatnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, seketika mereka itu berada di pesisir neraka jahanam, di sisi neraka jahanam, mereka itu minta izin kepada malaikat Malik agar meratapi dan menangisi diri mereka. Faya'zanulahu, maka malaikat Malik pun memberikan izin kepada umatnya Nabi yang ingin dimasukkan ke dalam neraka jahanam. Fayabakuna dumu'a hatta la yabqa syai'um minad dumu'i fi a'yunihim fayabakuna daman. Maka mereka pun menangisi dengan mengeluarkan air mata, sehingga tidak ada lagi air mata yang ada pada diri mereka, yang ada hanya tangisan darah. Maksudnya umatnya Nabi yang maksiat di sisi neraka jahanam, mereka menangisi, meratapi diri mereka.
Minta kepada malaikat-malaikat agar meratapi diri mereka, sehingga diberikan izin oleh malaikat-malaikat untuk meratapi diri mereka, dan mereka pun menangis sampai banyu mata itu habis. Hanya yang dikeluarkan itu hanya banyu mata darah. Amma kana lakum fil Qur'an apa? Fayaqulu malikun ma ahsana hadzal buka law kana fid dunya min khasyatillah masatkumun nar wal yaum. Maka berkata oleh malaikat Malik kepada umatnya Nabi, alangkah eloknya tangisan kalian, alangkah bagusnya tangisan kalian, yang seandainya tangisan itu engkau lakukan di dunia karena engkau takut kepada Allah, maka niscaya neraka jahanam saat ini tidak akan menyentuh kalian. Nah, ini adalah sebagai arahan kepada kita bahwa di dunia ini harus ada satu kali pun, meskipun cuma satu kali, kita menangis karena takut dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang seandainya kita pernah takut, pernah kita mengeluarkan air mata karena takut kepada Allah, maka neraka tidak akan menyentuh akan diri kita. Bahkan di dalam sebuah kitab pun menyebutkan salah satu syafaat, salah satu pertolongan yang ada pada diri kita ini adalah bulu mata kita. Bulu mata kita ini bisa memberikan syafaat lawan kita. Terjadi hari kiamat, ditimbang seorang hamba akan amal baik dan amal jahatnya. Ternyata berat amal jahat dibandingkan amal baik. Maka disiritlah oleh malaikat menuju ke dalam neraka jahanam. Di saat seorang hamba itu hendak dimasukkan ke dalam neraka jahanam, tiba-tiba ada satu bulu mata berkata kepada malaikat. Bulu mata berucap. Ucapannya bulu mata demikian, ya Allah ya Rabb, aku pernah di dunia mendengar bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, siapa yang mengeluarkan air mata karena takut dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka diharamkan jasadnya itu masuk ke dalam neraka jahanam. Ini si Fulan bin Fulan, kata bulu mata, pernah dia menangis karena takut kepada engkau ya Allah ya Rabb. Akhirnya dengan penyaksian satu bulu mata daripada sekian banyak bulu mata, ada seseorang tadi dia dilepaskan daripada neraka jahanam. Nah, ini namanya syafaat bulu mata ngarannya. Artinya pertolongan daripada bulu mata, karena bulu mata itu menjadi saksi bahwa si Fulan bin Fulan itu pernah mengeluarkan air mata karena takut dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hadirin rahimahumullah. Jadi salah satu yang sangat menyakitkan, yang lebih menyakitkan daripada neraka jahanam itu adalah satu belenggu dan satu rantai dengan syaitan. Inilah orang-orang yang musuh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni orang-orang kafir. Wa ghadaballahu ta'ala finnar, dan murkanya Allah di dalam neraka jahanam, syarrum minan nar, itu lebih sakit azabnya dibandingkan daripada neraka jahanam. Jadi murkanya Allah, marahnya Allah kepada seseorang itu adalah lebih menyakitkan daripada siksaan neraka jahanam. Wa ahlullahi ta'ala la yabaluna min dukhulin nar idza hasala lahum adidwanu minallahi ta'ala. Dan bermula ahlinya Allah, ahlillah. Arti ahlillah ini adalah orang yang dekat dengan Allah. Mereka itu tidak peduli masuk ke dalam neraka jahanam. Yang penting Tuhan ridha. Itu orang-orang yang ahlillah. Makanya kita jangan tanggung-tanggung niat dan tujuan kita ketika kita beribadah. Hanya mengharap ridhanya Allah. Kalau kita niat atau tujuan kita untuk mendapatkan surga dan jauh dari neraka, itu niat masih tanggung, masih belum lagi ke puncaknya.
Jadi kita niat itu jangan istilahnya tuh jangan tanggung-tanggung. Kita beribadah untuk mengharap ridhanya Allah. Karena ini adalah ta'dib atau tabiatnya para orang-orang yang dekat dengan Allah. Yang mereka tuntut itu adalah hanya ridhanya Allah Subhanahu wa taala. Fal hayatu wal iqara finnar la tata'allamu biha. Maka bermula ular dan kalak di dalam neraka jahanam, mereka tidak merasa tersiksa. Kenapa? Karena Allah ridha kepada mereka. Para malaikat Zabaniyah dan malaikat Malik, bahkan disebutkan malaikat Malik itu berada di tengah-tengahnya neraka jahanam. Malaikat Malik dan malaikat Zabaniyah, mereka tidak merasa tersiksa di dalam neraka jahanam. Kenapa? Karena mereka itu diridai oleh Allah. Jadi kita jangan tanggung-tanggung niat tujuan kita melakukan ibadah hanya semata untuk mengharap ridhanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita iringi ibadah itu dengan niat itu. Jangan kita lepas daripada niat untuk mengharap ridhanya Allah Subhanahu wa taala. Nah, wal maqalatul isrun wallahu a'lam bissawab. Mungkin sampai di sini ulun menyampaikan. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan ini ada manfaatnya. Salah hilaf mohon dimaafkan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi ajma'in. Allahumma qbil sarmata wa sihata alina wa naman hawdana wa naman kabana wa nabdirikana hujjaj wal hujjati wal musabbihi fil barri wal bahri minal muslimin wa qina sarra zalimin wa ansurna ala qawmil kafirin. Allahumma habib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa qarina al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna ya Allah minal rasyidin. Allahumma qina adzabaka yawma tubatu ibadak Allahumma rizqna al-jannata bighairi hisab. Allahumma awdana kama anzaltana fardun ditijal ini. Allahumma ftah'an wa futun ma'arifan waj'alna ya Allah minal ulama'il amilin wa hdina ila tarqi mustaqim. Allahumma khurujna min zulumatil wahmi wa qina bin nuril fahmi waftah alaina hikmataka wa ansur alaina min hadzin rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khatim lana bil hatimati sa'adah waj'alna minal ladzina hum husna wa ziyadah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zi syafa'an wa sahbihi zabi ziyadah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad